Cuando estornudas en público. Cuando estornudas solo. Cuando estornudas y nadie te dice salud. ¿Salud? Gracias. De nada. Cuando estornudas muchas veces seguidas. ¡Salud! ¡Salud! ¡Ay, cállate! Cuando estornudas en el supermercado. ¡Salud! Gracias, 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 gracias. Cuando estornudas a las 3 de la mañana. Salud. Gracias. No, pues, bu. Cuando estornudas frente a un borracho. ¡Salud! Cuando estornudas en 2020. ¡Tiene coronavirus! ¡Quémenlo!